Bak kayèe hana lagèe nyan. Tapula sibak bak kawét lhèe macam jeuet bungong. Bungong putéh saboh, bungong mirah saboh, bungong warna mirah jambu saboh. Lhèe macam. Sibak bak kayèe. Bak rambot inoe na bak rambot dan tapula iteubiet boh rambot kusikureueng B saboh, saboh cabeueng. Blah ranoe boh rambot nona. Nyoe di Jawa na peunemuan lom sibak bak kayèe nyang bisa menghasilkan tiga macam sejenis tapi. Meusti bak lansat, tapula bak lansat, saboh cabeueng boh lansat, saboh boh rambé, saboh boh duku nyang sejenis. Meunyoe tapula bak amplam, sibak bak amplam, blah ranoe boh amplam iem nyoe kheun tanyoe, blah radeh boh amplam golek, blah ranoe harum manis. Di lhèe macam iteubiet sibak bak kayèe. Berarti ukeue tanyoe meunyoe tapula bak kayèe 100 bak, berarti 300 bak bak kayèe iteubiet. Sibak bak kayèe lhèe macam. Mungkin nyoe ukeue akan canggih laju, entah tapula padé, syab tapula padé, siblah teubiet padé, siblah eungkôt, siblah kicap, tinggai bak boh kayèe. Mungkin. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي. صدق الله العظيم وصدق الرسول النبي الكريم. أما بعد، hadirin wal hadirat, kaum muslimin dan muslimat, para pendengar dakwah yang dirahmati Allah. Marilah sama-sama segenap lapisan garisan puja beserta pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya Allah bak malam nyang mulia nyoe mantong neupeusinggah umu nyang panyang, mantong neupeusinggah nikmat, panghulée nikmat keupada geutanyoe bandum, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah ka neubri keuseumpatan dan keuseuhatan keupada geutanyoe seuhingga geutanyoe ka hadir bak malam nyang mulia nyoe. Hadirin sidang pendengar dakwah yang dimuliakan Allah. Geukheun lé Nabi, "Inna Rajaba syahrullah," sesungguhnya Rajab buleuen Allah. Pakon Rajab buleuen Allah? Meutanyong lé ureuëng, meusti teungku Rajab buleuen Allah, Syakban teupo buleuen, Dzulkaidah teupo buleuen, Muharram teupo buleuen, Safar teupo buleuen, Rabiul Awal teupo buleuen, peue buleuen nyan kon buleuen Allah? Jawaban, ubena buleuen mandum buleuen Allah. Teuma keupeue geukheun Rajab buleuen Allah? Saban lagée geutanyoe ma aneuk. Geutanyoe na aneuk teumeunam meusti. Ikheun lé gob kajak laju bak bapak Teungku Maé ka lakée. Keupeue ikheun bapak Teungku Maé? Padahai aneuk gobnyan kon Maé mantong, Maun pih na. Kon i Ramli mantong, i Ramlah pih na. Kon i Hanafi mantong, i Hanifah pih na. Kon i Syafi'i mantong, trok bak i Syafi'iyah pih na. Tapi pakon ikheun bapak Teungku Maé? Mungkin Maé nyoe saboh lagawan nyang jeuet keu teungku. Ataupun meunyoe kon ikheun bapak Teungku Maé, kajak laju bak bapak si Maé. Maka pakon ikheun bapak si Maé, pakon han ikheun bapak si Maun? Mungkin si Maé nyoe aneuk nyang tuha. Berarti na keulebihan. Ya. Meunyoe meunan Rajab juga ada keulebihan. Keulebihan buleuen Rajab, ya, neupeugah lé Nabi, antara laén Rajab nyoe meutuléh ra jim ba. Rajab. Ata meunoe katanyong, ladôm di ureuëng Aceh, dia katanyong, nyoe peue buleuen? Rajab. Na nyang gaya-gaya jab bak ujeuen buleuen. Meutamah Rajab. Sebenarnya meutuléh Rajab. Ata ureuëng Aceh nyoe galak that bubleue-bubleue bahasa. Meusti contoh, uroe phon geupeugét donya lé Allah, Ahad. Ahad bahasa Arab, satu. Ahad itu wahid, wahid satu. Entah keunong bak ureuëng Aceh kon Ahad itu, Aleuhat. Pane Aleuhat? Mungkin ureuëng Aceh karena galak ih-ih tapi, maka geutamah Aleuh. Isnani, isnain dua. Entah itu bak ureuëng Aceh, seulanya. Jauh that bubleue. Taboh nan ureueng Ismail. Ismail nyan kon nan Nabi. Teuka bak Aceh, Maé. Teuka-teuka lam kitab hana tuléh Maé. Taboh nan Abdul Muttalib. Teuka bak Aceh, Italib. Meupeue bahasa. Nyan jauh that bahasa meupeue. Nyang gura, geutanyoe meunyoe ata gob, beutôi takheun. Meusti contoh nan, soe nan Presiden Amerika, W Bush. Ipo ya bah deungoe. Soe nan inong Ikang Fauzi nyang jeuet keu anggota dewan, Marisa Haque. Bakal kalah na. Eunteuk nan ureueng droe teuh ka hana rhoh bak takheun. Ya, nyang keujeuet nyoe buleuen Rajab. Rajimba. Sedangkan Rajab itu tiga huruf, na makna masing-masing. Ra yang pertama rahmatullah. Rajab nyoe buleuen geuplè rahmat lé Allah. Meutanyoe lé ureueng peue mandum meurumpok rahmat teungku. Meunyoe geutanyoe hana tajak bak jalan nyang geuplè rahmat, han mungken geutanyoe meurumpok rahmat. Ka, itu yang pertama, tasingkat-singkat. Yang kedua, jim, jim jurmul abdi. Jurmul abdi adalah dosa seorang hamba. Di mana buleuen Rajab buleuen geupeuampon dosa lé Allah. Keu soe geupeuampon dosa? Keu ureueng nyang tem lakèe amphon. Contoh lôn peugah nyoe Taubat. Taubat sidroe ureueng Majusi di masa Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri rupanya bak lorong gobnyan, meusti lagèe nyoe na lorong keudeh. Toe-toe rumoh Hasan Al-Basri na sidroe ureueng tukang seumah apui. 70 thon ka geuseumah-seumah apui. Rupanya di ureueng nyan keuneuk maté, teungoh sakratul maut. Rot that na deungoe teuh. Ureueng laén ka abéh ijak-jak, na sidroe ureueng geupakat Hasan Al-Basri. "Hasan, ada apa?" "Jak tajak bak si pulan." Nan ureueng Majusi nyan Simun. "Jak tajak bak Simun, Simun sang brat sakét." Keumudian Hasan Al-Basri geujak. Rupanya trok keunan Hasan Al-Basri geuduek di sampéng ureueng Majusi nyang seumah apui nyan keuneuk maté. Geutanyong lé Hasan Basri sikrek, "Mun, ada apa, Hasan? Pakon kah han katamong lam Islam?" Ijaweueb lé ureueng Majusi nyan, "Hasan, ada tiga macam penyebabnya saya tidak mau masuk Islam. Lhèe macam seubab nyang na bak ureueng Islam sehingga lôn han lôn tamong Islam." Geutanyong lé Hasan Basri, "Peue ata lhèe macam nyan? Cit tulông kajelaskan satu persatu." Ijaweueb lé ureueng Majusi nyan, "Nyang peurtama, Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Ureueng Islam sabe-sabe peugah beunci keupada donya. Sebab donya nyoe tipu daya, donya nyoe mal'un, dunia ini dilaknat oleh Allah. Ureueng Islam sabe-sabe peugah beunci keu donya, keupeue talét donya, donya nyoe akan tinggai." Sabe-sabe bak babah ureueng Islam lagèe nyan. Tapi kenyataannya yang sering saya lihat, umat Islam selalu mengejar dunia. Gadôh lé donya. Nyoe nyang sering tapeugah ilèe. Rata ureueng peugah, "Donya nyoe mandum akan tatinggai, donya akan tawoe, Allah tinggai mandum, peue tamita, peue takarat donya, donya akan tinggai." Tapi di ureueng peugah pih nyang karat. Teubayang ureueng, eunteuk takheun donya, eunteuk bayang ureueng, eunteuk takheun donya adalah rumoh nyang raya. Jadi meunyoe ureueng lalè geupeugah rumoh raya-raya, geupeugah lé ureueng gasien, "Peue takarat that rumoh raya-raya, nyan mandum donya, teumaté tinggai mandum. Sang-sang rumoh raya tinggai, meunyoe rumoh ubé-bé beukulah, jeuet teuculok lam kubu." Meunyoe tabloe moto barô, geukheun lé ureueng gasien, "Peue tabloe moto barô, oh, teumaté mandum tinggai." Jadi peue cit tabloe, itangén nak jidalem lam kubu. Jadi teubayang geutanyoe hanya ureueng kaya nyang dipeungeut lé donya. Ureueng gasien hana dipeungeut. Pakon? Sabab meunoe, ureueng gasien teuh meugreb lalè ngon manok. Pulop-pulop manok. Jadi manok nyan kon donya, peue cit nyan manok akhirat. Malam-malam Jumat lalè taloe jalan geumeukat boh rambot, lalè taloe jalan geumeukat boh drin. Nyan kon donya. Nyan boh drin akhirat. Seolah-olah itu bukan dunia. Padahai mandum geutanyoe. Ureueng gasien lalè ngon donya, ureueng kaya pih lalè ngon donya. Dunia. Meunyoe meunan umat Islam peugah benci keu dunia, tapi umat Islam itu tertipu daya oleh dunia. Makanya penyebab pertama Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Satu. Yang kedua, ureuëng Islam mandum peugah-peugah mandum yo keu maté. Tanyoe akan maté, tanyoe akan talop lam kubu, lam kubu nyan na peusoalan kubu, akai tanyong lam kubu meunoe-meunoe, ata bulan, sampai cerita keu maté. Tapi umat Islam itu sebenarnya tidak membuat persiapan untuk mati. Awaknyan mandum hana peugét persiapan keu maté. Meunyoe sakira ureuëng peugét persiapan keu maté, dub na jai maté watée tsunami ureuëng. Itu satu contoh kepada geutanyoe. Meulalée teuh ureuëng geutanyoe lalu peulang mi dadak, peugét persiapan keu maté. Tapi ternyata maté nyan hana jeuet keu peringatan. Yang sering kenyataan saya lihat Hasan, ureuëng Islam lupa pada mati. Maka ini penyebab kedua saya tidak mau masuk dalam Islam. Geutanyong lé Hasan Basri, si macam tu cit peugah lom. Nyang keulhée Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Ureuëng Islam mandum jipeugah pada satu saat mereka akan berjumpa dengan Tuhannya. Tanyoe akan meurumpok ngon Allah, akan takalon wajah Allah, pakriban Allah. Uroe nyoe ureuëng Islam pakon jipeugah keu kamoe, hai, peue taseumah nyan, nyan mandum mata hana, nyan kon Tuhan, jih kon Tuhan. Tatanyong bak awaknyan, nyang toh Tuhan jih? Tatanyong bak umat Islam. Jipeugah lé awaknyan, Tuhan kamoe hana berbentuk, meunoe hana meudeh. Singoh pada akhirat kamoe akan meukalon Tuhan kamoe. Tapi ternyata umat Islam buet nyang jipeubuet bak uroe nyoe, buet jeuet keu murka Allah. Pajan meurumpok awaknyan ngon Allah? Ikheun lé Majusi nyan. Nyoe keuh lhée macam nyoe Hasan lôn han lôn tamong dalam Islam. Di Hasan Basri geudeungoe meunan jipeugah Majusi nyan, rab reuloh dada, meugudum-gudum jantong. Ingat Hasan Basri, cukup tajam mata batinnya ketimbang nyoe sebenarnya cit tutoe-tutoe ulama kamoe nyoe, ka salah tutoe ka rubak jih. Untông Hasan Basri trok uroe nyan, adak meugeutanyoe teungku payah takeubah KTP, cok KTP ka keudeh jak woe ju, malée. Nyan tutoe ureuëng Majusi. Geukheun lé Hasan, hai. Meunyoe meunan, ikah 70 thon ka kateumah apui, padum thon ka kateumah apui? 70 thon Hasan. Kah 70 thon kateumah apui, lôn 70 thon kuseumah Allah. Bak uroe nyoe tapeudeb apui, taculok jaroe dua-dua lam apui. Meunyoe beutôi ata kah, kah hai pajoh, meunyoe beutôi ata lôn, lôn hai pajoh. Lôn geupeudeb apui lé Hasan. Geuculok aju jaroe Hasan Basri lam apui, rab sijeuem lam apui hana tutôp. Untông Hasan Basri jak, adak meudroe kujak, dak jeunla cukrôk. Akli han teujeuet teungku. Ipeukhém lé Majusi likot, jak lom laén lom dua teuk. Ternyata Hasan Basri geuculok ju jaroe hana tutong lam apui. Ieu lé Majusi nyan, nyan aku jeuet droe. Peuthat droe 70 thon ka kuseumah apui. Geusuet jaroe Hasan Basri, ikheun lé Majusi, "Hasan, jadeh kutamong Islam." Adak meurôh tanyoe jak peutazawut, jadeh kutamong ragah, saban keu gagah. Rupanya ikheun lé Simun nyan peunyeumbah api, "Hasan, lôn uroe nyoe lôn tamong Islam deungon catatan, tahe ureuëng-ureuëng tuha beupadum droe, peujabat-peujabat daerah nyoe. Alheuh nyan Hasan, bila lôn maté, tulông gata nyang seumanoe lôn beungon jaroe gata. Gata nyang peukubu lôn beungon jaroe gata. Alheuh nyan Hasan, nyang teurakhir, tatuléh saboh surat, surat jaminan bahwa lôn han geuazeueb lé Allah." Ingoh. Ya. Watée maté lôn, tacok surat nyan tapeureugam lam jaroe lôn. Keuneuk peurumpok ngon Allah, keuneuk peuleumah surat jaminan nyan. Di Hasan Basri teukeujot geubai peugah, kutem tamong Islam, geutuléh ju surat. Plak geutuléh, geuteken lom, plak geuteken. Tidak kena azab sama Allah. Bohong ka geutuléh. Geuhôi ureuëng padum droe mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dia menghembuskan nafas yang penghabisan. Geucok Majusi nyan geuseumanoe lé Hasan Basri. Óh lheueh geuseumanoe, geupeugaphan, alheuh nyan geuseumbahyang, geucok geupeuleuk lam kubu deungon tangannya. Geucok surat ata geutuléh lé Hasan Al-Basri, geugulong-gulong surat nyan, geupeuduek bak jaroe, geupeumat bak jaroe, sehingga geukubu. Eunteuk malam meuhan jiteupeue Hasan Basri, simalam beungoh hana teungeut, ingat nyan nyang ka gura. Keupeue kujak tuléh surat bahwa jaminan han geuazeueb lé Allah? Meudroe ku hana kudoh lom nyoe. Kiban kutuléh jaminan keu gob? Nyoe ka meuramah. Droe ku teungoh buhuk, kutulông ureueng buhuk lom. Meudroe ku hana surat jaminan han geuazeueb lé Tuhan, kiban kutuléh keu gob? Nyan ka gura lom. Rupanya teungoh geupike-pike nyan lé Hasan, blak teungeut geuh. Watée teungeut Hasan, meunan teungeut geuh, geulumpoe lé Hasan Basri, Majusi nyoe muka jih cukup bercahaya-cahaya lagée buleuen purnama, pakaiannya begitu indah, dia memakai mahkota bak ulée cukup tari. Surat bak jaroe. Geutanyong lé Hasan Basri, "Ibon, mukamu begitu bersinar bercahaya, ada apa gerangan?" Ijaweueb lé Simun peunyeumbah api nyan, "Hasan, dengan satu kata-kata, 'Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah,' Allah membebaskanku daripada api neraka." Kon kareuna surat jaminan gata, Hasan. Meunyoe meunan nyang pat surat jaminan nyoe mantong tacok pulang keudeh. Geuramah laju lé Hasan Basri. Peue teukeujot keuh? Ban geukalon lam jaroe ka na surat jaminan nyan lom pulang. Sehingga neukheun lé Hasan Basri, "Ya Allah, si penyembah api 70 tahun dia menyembah api. Dengan satu kata-katanya telah Kau ampunkan dia, ka neupeuamphon lé Allah. Bagaimana dengan diriku, 70 tahun sudah kusembah dirimu, ya Allah. Apakah Kau tidak akan mengampuni diriku, ya Allah?" Nyan geulakée amphon lé Hasan Al-Basri. Hadirin yang berbahagia, nyang peureulée peugah Majusi 70 thon ka iseumah apui, dengan satu kalimah saja dia diampunkan oleh Allah, geuteurimong taubat. Ka, nyang keudua, jim jurbul abdi. Nyang keulhée, Rajab bunoe rajim ba. Ba nyan birrun, keubaikan. Buleuen Rajab, buleuen geublée keubaikan lé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan keubaikan nyan teutumpah pada geutanyoe ban bandum bak buleuen Rajab nyoe. Hadirin yang berbahagia, di antara sekian banyak peristiwa Isra dan peristiwa di buleuen Rajab, peristiwa yang luar biasa, peristiwa Isra dan Mi'raj. Jika ada nyang bak ureueng pakon Isra Mi'raj, teuntée jawaban sama-sama ka maklum. Isra dan Mi'raj nyan adalah untuk jak cok sembahyang. Jika ada nyang bak ureueng lom, keupeue jak cok sembahyang harus Nabi beurangkat jak cok sembahyang? Pakon han geuwahyu mantong melalui malaikat? Sebab ubena ibadah-ibadah nyang laén mandum geuwahyu lé Allah. Pakon seumayang Nabi harus beurangkat jak cok? Meunyoe tapeugah ngon bahasa geutanyoe, pakon seumayang han geu-SMS mantong? Keupeue Nabi harus beurangkat? Nyoe keuh inoe meunandakan bahwa leubeh ibadah seumbahyang ngon ibadah nyang laén. Seumbahyang hana jalan untuk tinggai, terkecuali ureueng inong. Ureueng inong jeuet tinggai. Contoh lôn peugah, sidroe sahabat Nabi geumeukawen na peurumoh geupeuet. Peurumoh geupeuet droe. Bak saboh uroe geujok peurumoh geuh ban peuet geupeuduek. Geupeuduek ban peuet jipeuduek. Peurumoh sahabat jipeuduek ban peuet, hana paké-paké. Di peurumoh geutanyoe iduek seumawai saboh, ibireuen saboh, isiwa bete, jak ibireuen nyang paké keudeh. Dak meudeh empat iduek seumawai saboh, ibireuen saboh, keupeue jak siwa bete keudeh jak nyang paké, imeusaja keudeh. Peurumoh sahabat jipeuduek ban peuet hana karu-karu. Seunyum ban peuet. Bak siuroe geutanyong lé sahabat nyoe, tanyong lé lakoe bak peurumoh, "Adinda, adindaku beureuempat, na lôn cut abang, na kamoe cut abang. Lôn tanyong saboh peurtanyaan, tapi beusép alasan. Bila salah bak tajaweueb, meunyoe na lé nyan hanjeuet saban jawaban. Meunyoe saban-saban tiru ata gob nyang gata ban peuet teutap lôn taleuek lhée teumandum." Peuet ban peuet peurumoh nyan teukhém-khém bak ureueng muphom-muphom. Adak meupeurumoh geutanyoe nunggu ban peuet lakée idin, mubuet laju, adak nan taleuek pih ka taleuek droe ku. Awai jih taleuek geutanyoe. Peuduek ban peuet geutanyoe, adinda nyang peurtama, lôn tanyong bak gata beusép tabi alasan. Seumayang siuroe simalam padum rakaat? Geujaweueb lé inong nyang geuphon, ilôn cut abang 17 rakaat siuroe simalam. Geutanyong peue alasan siuroe simalam 17 rakaat? Leuhô peuet cut abang, tambah asa peuet jeuet lapan, tambah meugrib lhée jeuet 11, tambah isya peuet jeuet 15, tambah suboh dua rakaat jeuet 17 rakaat siuroe simalam. Oh, paih alasan. Seulamat, seulamat. Tapi kalau teuntée seulamat teuh that, lhée teuk paih nyoe salah wayang gata lhée jih ulôn tak. Oh, mudah-mudahan seulamat lôn. Tanyong bak inong nyang keudua, adinda nyang keudua, lôn tanyong bak gata, seumayang siuroe simalam padum rakaat, jijaweueb hana sitiru-tiru ata gob, beuseb alasan. Jijaweueb lé inong keudua, "Alah, 15 mantong." Maka usai 15, peue alasan? Jijaweueb, "Meunyoe keunong uroe Jumat, soe nyang ka seumayang peuet rakaat?" Maka uroe simalam takeunong uroe Jumat, Jumat kon dua rakaat seumayang. Bali 17 takoh dua, ka tinggai 15. Oh, nyoe, seulamat. Seulamat gata dan seulamat inong keuphon. Tapi dalam detek jih, dua boh tu. Dan nyang bak inong nyang keulhèe, i gata cut adék, siuroe simalam padum rakaat seumayang? Jijaweueb lé inong nyang keulhèe, "Ilôn cut abang, 11 dah." Peue alasan gata 11? Jijaweueb lé inong nyang keulhèe, "Meunyoe tamusafir cut abang, jeuet takoh luhô dua rakaat, asa dua rakaat. Mai 15 ka takoh peuet tinggai padum? Meunyoe uroe Jumat bunoe ka takoh peuet, ka tinggai 11." Oh, seb alasan. Jadi nyang keupeuet, nyoe peunentuan. Nyoe gata salah, ban lhèe awaknyan teutap mandum tu, ka lheueh lhèe. Gata nyang keupeuet, padum rakaat? Geujaweueb nyang keupeuet, "Ilôn cut abang saboh dah." Nyan lam gura lam. Gob na geudak siblah-siblah pih. Geujaweueb lé inong nyang keupeuet, "Di kamoe cut abang asai kamoe en hespo, peue kon hespotek, whisper." Ka tong ata nyan, nyan meusaboh rakaat aja seumayang, tak usah. Uroe mirah, tanggai mirah ka halangan kamoe, hanjeuet seumayang. Ban peue seulamat. Nyan keuh bak ureueng inong nyang na jalan trok tinggai seumayang, bak ureueng agam hana jalan. Hai dong duek seumayang. Hai duek, meugeuniring. Hai meugeuniring teungku meulinteung. Hai meulinteung teungku, hana mungken hai meulinteung. Beuet jaroe seumayang. Hai tabeuet lé jaroe teungku isyarah ngon mata, klep-klep mata. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah, bleuet beurayeuk. Allahu Akbar, teusujud, pet beuteuga. Tapi bèk deungon. Deungon bateue seumayang. Nyan kalon, hai lé ngon mata teungku, mata-mata, hai lé ngon até. Hai lé ngon até, nyan barô maté. Nyan ka abéh. Nyan kalon, hadirin nyang berbahagia, meunyoe meunan hana jalan trok tinggai seumayang. Nyan keujeuet, seumbahyang nyoe ibadah nyang sangat istimewa. Maka ibadah seumayang nyoe neubeudôh Nabi sendiri neujak cok bak Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Alheuh nyan na lom penyebab nyang laén teujadi Isra dan Mi'raj. Dikarenakan geupeuleumah lé Allah keulebihan Nabi Muhammad keutimbang nabi laén. Nabi Musa geupeugah haba ngon Allah, tapi hana neuteumeung kalon Allah. Nabi Muhammad langsung neuteumeung kalon Allah. Alheuh nyan na penyebab nyang laén lom. Na dua boh seubab nyang paleng rayeuk sehingga teujadi Isra Mi'raj. Nyang peurtama, penyebab meuninggai dua droe ureueng nyang paleng geucinta lé Nabi dan paleng cinta keupada Nabi. Soe? Meuninggal Khadijah nyang peurtama. Sibuleuen beurseulang meuninggal Abu Thalib. Maka Nabi cukup brat trauma geuh, cukup brat seudeh geuh. Maka geuboh nan thon nyan Amul Huzni, tahun kegundahan, tahun dukacita, tahun wéh-wéh basa geutanyoe. Pakon meuninggai Khadijah teudahe-dahe Nabi? Sebab jasa Khadijah cukup rayeuk keupada Rasulullah. Harta Khadijah abéh mandum keu agama. Nyang keujeuet Rasulullah sabe-sabe teuingat keu Khadijah. Sampai dalam seujarah geupeugah ka geumeukawen ngon Siti Aisyah. Padahai Siti Aisyah kon ureueng paleng tari, cukup lagak. Nabi sampai geuhôi Aisyah, "Ya Humaira." Ini panggilan Nabi kepada Siti Aisyah, "Ya Humaira." Peue makna "Ya Humaira"? Wahai yang kemerah-merahan. Sebab mieng Aisyah kulét geuh putéh meujampu kuneng meumirah. Artinya ureueng na teupeu ureueng lagèe nyan, pakon hana? Ureueng Aceh na kulét geuh putéh kuneng, kuneng langsat nyoe basa geutanyoe. Meunyoe geujak lam tarék uroe kon hu muka geuh. Malam nyoe hana payah jak lé lam tarék uroe, dak malam pih hu cit ka geucèt. Mai Nabi nyang keuneuk kareuna kulét Aisyah nyoe mirah, muka geuh mirah lagèe boh tomat, geuhôi, "Ya Humaira." Nyan panggilan Nabi keu peurumoh. Mai tanyoe bèk jak tiru ureueng agam nyan. Pakriban bèk tatiru Teungku, Nabi teuh meunoe, Nabi jujur seunang até peurumoh. Geutanyoe jujur sakét até peurumoh. Ci peurumoh teuh putéh, teuka-i, "Oh, dek putéh ku," ka seunang até. Meunyoe peurumoh teuh idam, teuka-i, "Oh, dek kléng, oh." Mai keuhôi lé peurumoh, bak peugah keu gob kléng, tujoh boh aneuk miet bak sikléng nyoe lé. Watèe uroe peugah kléng, watèe malam sikléng nyoe nafah han jipeuleueh. Han, waktu jih han jipeuleueh nafah, jipeugah kupi, jipeudua Indomie, jipeugah gula meunan lom langsong. Mai droeneuh muphom laén nyan hai jeuet. Ulama pina khilafiah. Bukan. Nabi bak siuroe neuék lam leumo Siti Aisyah. Teungoh neuék-ék lam leumo Aisyah, neugusuk-gusuk bak ulèe lé Aisyah. Nyan neuék Nabi lam leumo peurumoh geuh. Rupa-rupanya lagèe-lagèe meulumpoe geuh Rasulullah. Asai bak geupet mata bunoe, meudeuh teuk Khadijah bak pintoe syeuruga teudong Khadijah teungoh geulambaikan tangan. "Ya Rasul." Nabi tanpa sadar junub teubot jaroe, meuneukeun teuk Khadijah, roh mubeut jaroe, seudangkan geuék lam leumo Aisyah. Geudeungoe lé Aisyah, "Kok Khadijah?" Geudeungoe sigoe teuk, "Biet Khadijah," geukheun. Droe geumirah, meutamah cemburu biôk, rab isambui muka geuh. Peureuk teukeujot Rasulullah, neukalon ateueh muka Aisyah, neutanyong, "Aisyah, hu that lagoe muka?" Geujaweueb lé Aisyah, "Nyan tutoe han hu." Peue tutoe? Neuék lam leumo lôn, tapi Khadijah neuhôi nan. Tak peudeh keu Aisyah, peue salah neuh? Oh kon, meunoe, tadeungoe Aisyah lôn peugah. Geuduek Rasulullah geujelaskan, adak meukon na Khadijah, meukon peujuangan Khadijah, adak meukon ngon hareuta Khadijah, sunggoh ngon gata han meuteumeung meukawen. Watèe geujelaskan lé Rasulullah, meuangguk-angguk Aisyah, wajar, cocok dan pantas Nabi neuseubut-seubut nan Khadijah. Ilôn nyang habéh lôn pike meunoe, watèe geujelaskan lé Nabi, geudeungoe lé Aisyah. Nyan hayeue peurumoh Rasulullah. Di peurumoh tanyoe saboh salah SMS itamong lam HP, iba plueng HP peunoh rumoh. HP macam, "Uh, teumanyong, uh, teumanyong, uh, teumanyong, uh, teumanyong." Tatanyong patai nyan, "Uh, hai patai lé cilong, uh, ha, leupah, lé, lôn kaban." Ituléh lam HP abang. Meutuléh abang lam HP. Hana habéh ibaca, meuiba-plueng-ba-plueng. Mupok lemari, teuti HP han lheueh lam jaroe. Ni ka beuna. HP lam reugam hana lheueh. Dudoe ka beukat hadai, tatanyong patai lé. Peue patai? Abang ituléh empat, jeulaih keudeh. Cit-cit lôn jeulaihkan. Hana peureulèe jeulaihkan, ka jeulaihkan. Tadeungoe lé, hana meudeungoe lé. Tadeungoe lé. Ibuka pintoe likot, icok HP, blum, lam neuheun. Rupanya ka lhèe uroe, watèe ka lhèe uroe meutrok teuk u jamé dari Banda Aceh. Kheun lé jamé nyan, "Hai hana kajak goe Banda, baroesa bacut meulinggai." Kheun lé lakoe, "Pajan meulinggai?" "Ka seumeubeuet ka lapan uroe nyoe, beuklam sinujoh, lheueh sinujoh keu beuklam beurangkat ju keunoe." Geukheun lé ureueng po rumoh lakoe nyoe, "Hana lôn teupeue." "Hai peue hana ka teupeue, uroe meulinggai nyan ilôn ka kujak laju keunan u Banda, meurumpok kon na dek seupupu kah nyang i Banda nyan nyang i kuliah bak Unsyiah. Kupeugah bak jih nan nambah HP abang keuh ka telepon sigoe abang pulan nyang i kuliah ni. Keunan nyang abang kah nyang abang seupupu keuh?" "Oh na." Ah, ka peugah aju ka telepon, ka peugah bacut ka geutinggai keudeh nyoe. Itu oleh jih. Hana pulsa. Meunyoe hana pulsa ka SMS. Ci keu lôn ituléh abang ipeugah nyang dudoe bacut ka meulinggai kiban hana. Hana kuteupeu. Leupah woe jamé geukheun lé lakoe bak peurumoh nyang keunan ituléh bak HP ureueng nyan abang, nyan dek seupupu lôn nyang i Banda Aceh. Apa cut keu ka lapan ka ureueng nyan? Kheun peurumoh, "Hana kuteupeu." Nyan ti gata teuh lôn keumeujeulaskan hana deungoe. Angkeuh, teuma keuban peugah teuma. HP lôn ho taba. Kalam nyoe. Yum HP 5 juta. Tameukawen ngon jih cit 1,5 juta. Maka payah tatiek jih, jih ngat satu miyueb ngon yub HP. Subhanallah. Nyang keujeuet nyang aneh bak Rasulullah. Watée geujelaskan bak Aisyah, Aisyah geudeungoe pada penjelasan Rasulullah. Ka, nyang peureulée lôn keumeung peugah, nyoe keuh wak meuninggai Khadijah, meuninggai pula Abu Thalib, Nabi cukup berat terpukul batinnya. Itu penyebab pertama terjadi Isra dan Mi'raj. Nyang keudua, pakon Nabi teujadi Isra dan Mi'raj? Na saboh seujarah meunoe neupeugah, bak saboh watée langét ngon bumoe meupaké. Meunoe mantong lôn peugah mangat deungoe. Rupanya ikheun lé langét bak bumoe, dak basa geutanyoe meunoe ikheun. Bumi, bumi, bumi. Iteu'oh lé bumoe, "Ada apa, angin?" Meupalak di langét, "Begini, Bu." Katakan lagée aneuk muda geutanyoe nan Ibrahim, meureumpok ngon ni, "Halo, Bram." Teu'oh lé jih, "Ya, Bro." Mak Bram Bro ka bandua bulu ni. Göt lam ujeuen bulu ilang dulu. Ikheun lé bumoe meunoe. Di langét. Geutanyoe bandua teupeunijeuet Allah kah ngon lôn soe mulia dua teuh. Iteu'oh bumoe mulia lôn lah, ukeue jeulaih-jeulaih mulia lôn. Itanyong lé bumoe peue ata mulia kah, sabab lôn watée kah miyueb, itu nyang pertama. Nyang keudua, bintang na bak lôn berkedap-kedip, dan malam berhamburan bintang-bintang, meuribée bintang na bak lôn. Artinya nyang keudua lom bak lôn na buleuen. Buleuen beungoh cahaya reumang-reumang cukup lagak. Nyang keulhée bak lôn na mata uroe. Jibleuet mata uroe lé lôn tiek bumoe beungoh. Bak kah peue na? Nyang na syahwat teuk panyöt tem. Brat dikarai teuk dalam idong itam. Oh, seuôt bumoe. Nyan kaya peugah, meunyoe nyan hana mupat pih, hayeue that leubeh that lôn. Nyan, peue ata leubeh kah? Jaweueb lé bumoe, ka kalon ubé na gunong-gunong mandum na bak lôn. Bak kayée rindang-rindang. Alheuh nyan lautan terbentang luas. Angin bertiup sepoi-sepoi. Lam laôt na bakat. Lam laôt na ureuëng jak keumawe ngon jalo ngon bot. Bak kah hantom taeu ureuëng jak keumawe meusidroe pih u langét. Meupalak di langét. Oh, hai bumoe, kreueh ka jumoe keuh. Oh, bumoe, dak kreueh pih jumoe droe. Teuh langét bak lôn na aras, bak lôn na kursi, bak lôn na loh, bak lôn na kalam. Ijaweueb lé bumoe, bak lôn pih hana kureueng barang. Bak lôn na Masjidil Haram, bak lôn na Masjidil Aqsa, bak lôn na Ka'bah Baitullah. Teuh langét, bak lôn dum malaikat. Iteu'oh bumoe, adak ramé that malaikat tang nyan, peukunoe bak sagoe Ka'bah, meutok-tok dum. Pih na malaikat payah treun bak Ka'bah dum. Oh, kawan lah kan? Meudawa tu, panyang, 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 panyang dawa, sehingga iseuôt lé bumoe nyang terakhir. Langét, beurangkapeue jih na bak kah, tapi sipeue nyang hana bak kah? Itanyong langét peue ata, Muhammad hana bak kah. Allah na meujanji, "Laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflaka." Adak meukon kareuna gata, hai Muhammad, sungguh sapeue han lôn peugét, neukheun lé Allah. Tapi Muhammad nyan na bak lôn, bak kah peue na? Nyan keuh barô talo langét. Meuhana tupat peugah. Saban lagée ureuëng paké toe-toe rumoh, sidroe ureuëng inong peugawée neugri, rumoh blah radeh ureuëng rumoh biasa, ureuëng biasa. Keubeutulan ibu peugawée neugri nyoe rumoh ka lheueh nyang ka permanen. Keubeutulan bak siuroe geubloe Honda barô. Ibu peugawée neugri meugeuék cok Honda barô, gobnyan hana biasa lom, barô phon geuék. Geumeurunoe bak leuen, keubeutulan leuen luwah bacut. Watée keuneuk teugon rem, meuteugon klakson. Bah na geudoh Honda barô. Tididin. Tididin. Padahai rencana geuteugon rem, tapi klakson meuteugon. Tididin. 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 Ka sikhan uroe geumeurunoe Honda, le tididin, le su klakson. Ureuëng rumoh blah rot nan, ingat nyan aneuk geusakét. Watée aneuk geusakét, palak geuh geudong bak pintoe, bak pageue, geutumpang ring. "Hai, bu peugawée neugri, bék niat teugon klakson ka siuroe, ilôn hana miet sakét di rumoh." Palak ibu peugawée neugri geupeudong Honda, geutumpang geuieng, sama-sama tumpang geuieng. Ah, Honda, Honda droe ku, kuék keu droe ku, rumoh, rumoh droe ku, Lampôh-lampôh droe, peue urusan droeneuh? Geuteupeue lé ureueng inong blah Retno nyang kon peugawée neugri. Ka jeuet rumoh-rumoh kah, lampôh-lampôh kah, leuen-leuen kah, honda-honda kah, ka ék keudroe keuh, tapi pakon su klakson honda kah itamong lam kama lôn. Nah, lôn itamong lam kama droe keuh. Ilôn aneuk-aneuk kupaké di rumoh. Dudoe meudawa teuh. Ka dawa, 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 seuôt lé ibu peugawée neugri. Ilôn na dumpeue ata droe ku adak meulagée-lagée nyoe nyoe. Ilôn honda ku Supra. TV Toshiba. Teumpat éh Alga. Kursi Jepara. HP Nokia. Seuôt ureueng inong blah Radeh nyang kon peugawée neugri, ikah peugawée neugri nyan ka paké. Malée keu ngon lôn, lôn adak kon peugawée neugri. Ka eu rumoh lôn, TV Sony. Ip Sony, handycam Sony, HP Sony, CD Sony, kolor-kolor Sony semua. Meumeudawa teuh. Dawa, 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 dudoe hana mupeue peugah lé. Geuseuôt lé ureueng inong blah Retno nyang kon peugawée neugri. Hai, ikah barang kapeue jeuet na, sipeue gohlom na ikah. Geujaweueb lé ibu peugawée neugri, "Peue ata nyang gohlom na ilôn?" "Ikah gohlom na lakoe, ilôn na lakoe kah." Di ibu peugawée neugri geupeudong honda-honda lam bak pisang di akli. Geupeugah, "Ya Allah, Teungku, jih na lakoe ilôn hana pat kukontrak, ya Allah." Na rencana kontrak lakoe-lakoe ni. Buka. Hana deungoe lé, ya. Ka keuh langét ngon bumoe ka dawa. Ijaweueb lé bumoe, "Bak lôn na Muhammad, bak kah teuh?" Meutiklik di langét teungku, ubé raya tiklik langét, dimoe langét. Ka talo, geutanyong lé Allah, "Langét, pakon kamoe?" "Ya Allah, kiban han kumoe. Nyang pakat meudakwa phon jih lôn, ya Allah, ngon bumoe, tapi ka talo. Ijih na Muhammad ilôn tan, ya Allah, cukup brat malée ku, ya Allah, sang-sang keuneuk-keuneuk rhot ku. Meunyoe rhot brat lom malée ku, teuma teuret saban jih lom." Apa nare watée karo miyueb. Pakon teuma ijih na Muhammad, ya Allah, bumoe na Muhammad ilôn tan. Ya Allah, neupeuék Muhammad keunoe, ya Allah. Ka hana sithon sibuleuen, ka hana sibuleuen siminggu, ka hana siminggu siuroe, ka hana siuroe simalam bijéh. Bri teumeung bloe sagai Muhammad keunoe bék malée that lôn. Buka seungab baju keudeh. Hana kuseungab, ya Allah, yôh dalam lôn meujanji. Ka jeuet neupeuék nyan seungab, nyan keuh barô seungab langét. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah hana geuubah janji. Nyan inan teuma keulebihan. Man janji Allah teungku jeuet tapatéh. Janji ngon manusia lawét nyoe, peubloe nan Allah peugah, "Wallah, billah, demi Allah." Nyang bak peugah phon demi Allah, tijok péng, demi péng. Asai kamoe jeuet keu péng, Allah, Allah peubloe. Ureueng Aceh janji ureueng Aceh uroe nyoe saban lagée janji ureueng lam laôt keuneuk ilham. Ureueng lam laôt lam bot, ujeuen jitoh angén jipot, bakat jibeudôh geubot goyang, geurubam geurubum, geurubam geurubum keuneuk ilham. Nyang geumeusu ureueng lam bot ramé-ramé, geukheun lé sidroe ureueng, "Ya Allah, leubeh beuseulamat kamoe mandum, ya Allah. Meunyoe seulamat nyoe, meunyoe seulamat kamoe mandum, ya Allah, saboh keubeue kusayong seujid." Rupanya angén jipiôh bakat pih teudoh ujeuen ka pirang bot ka tinang. Peue geukheun, "Ya Allah, cok sama keulai hana sit nyang ka tuwoe. Ka saboh keubeue, ya Allah, saboh leumo." Dudoe ka toe binéh panté geupeugah lom, "Ya Allah, kon saboh leumo nyang beutôi, saboh kaméng." Toe laju-laju bak binéh panté bak geuh ka toe lom, "Ya Allah, kon saboh kaméng nyang beutôi, saboh manok." Meunan trok bak binéh panté, geurubong geugroh u darat, geuikat bot-bot, geutumpang keuieng, "Ya Allah, meusaboh hana jadi." Idéh nyang lengan geuh lam laôt bunoe saboh keubeue gob, pane nam nyang hana teupeungon Tuhan sigoe-goe cit meunan akai. Subhanallah, ngon Allah tam sulet. Nyoe ban-ban akai geutanyoe. Nyang keujeuet phon peugah demi Allah, di dudoe peubloe Allah, Allah demi péng. Hai bak hareuta teungku beurangkaban jimeungaku lé ureueng. Contoh lôn peugah. Di masa Nabi Isa, bak saboh uroe ijak sidroe aneuk muda bak rumoh Nabi Isa. Icukéh Nabi Isa, "Isa, nyoe pat, tatem peugét lôn keu ngon gata, Isa." Geutanyong lé Nabi Isa, "Gata tatem meungon ngon lôn?" "Hai lôn jak keunoe cit lôn jak meungon ngon gata, Isa." Geukheun lé Nabi Isa, "Meunyoe ka tem mangat ngon lôn, beujak teuk." "Ho tajak, Isa?" "Beujak laju, ho nyang lôn jak, tajak, sabab ka mangat ngon lôn." Oh, ka jeuet meunan. Beudôh beurangkat. Watée beurangkat jak, geucok ruti lhée boh lé Nabi Isa, geupasoe lam umpang. Lhée boh ruti, pasoe lam umpang. Pakat aneuk muda nyan, beujak. Jak, jak, jak ngon aneuk muda nyan trok bak binéh krueng. Watée trok bak binéh krueng, geukheun lé Nabi Isa, "Uroe ka jula sang, ka meunyoe deuk." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Nyoe Isa, lôn pih ka deuk." Meunyoe meunan tapajoh ruti nyoe pat. Geucok ruti lhée boh geubagi lé Nabi Isa, "Cok keu kah saboh, keu lôn saboh." Pajoh ruti. Teuh pajoh ruti, geukheun lé Nabi Isa, "Taduek inoe siat, kumeujak binéh krueng lôn, kumeujak rhah muka beh." Jeuet Isa, geubeudôh Nabi Isa geujak binéh krueng, geurhah muka-muka, geudeumpeu, geupeuleupie-peuleupie droe, geuteungoh lom. Geujak Nabi Isa ateueh aneuk muda nyan, geukalon teuk ruti saboh teuk bunoe, sabab ruti lhée boh, nyang tinggai saboh teuk pih ka hana lé. Geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ruti saboh teuk bunoe inoe ho?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom, hana kutuho." Soe pajoh? Hana kutuho. Ci kapeugah ilée, hana kutuho, kapeugah, kapeugah. Meunyoe hana katuho, ka keuh, beujak. Ho tajak Isa, jak aju. Beudôh jak, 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 trok bak binéh uteuen. Trok bak binéh uteuen, iteubiet gluh saboh. Watée iteubiet gluh, geuhôi lé Nabi Isa gluh nyan, "Gluh, keunoe jak." Ijak gluh keu Nabi Isa, geucok sikin geusie. Geucayeng lé Nabi Isa, geupanggang pajoh ngon aneuk muda nyan. Tinggai teuk kulét ngon tuleueng inan geutumpôk. Ka troe pajoh, geukheun lé Nabi Isa bak tuleueng gluh ngon kulét nyan, "Gluh, udeb lom." Blak, ibeudôh lagée sot. Meutahu lé aneuk muda nyan? Luar biasa, Isa. Geutanyong Nabi Isa, "Peue nyang luar biasa?" "Allah Taala sangat luar biasa. Ata nyang ka lheueh tapajoh bisa udeb lom. Memang hayeue that-that Tuhan." Geutanyong lé Nabi Isa, "Kah kapatéh Tuhan hayeue?" "Kupatéh, Isa." "Biet kapatéh?" "Biet, Isa." "Meunyoe biet kapatéh Tuhan hayeue, nyoe kutanyong bak kah, ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom, hana kutuho." Ci kapeugah lé, "Hana kutuho, kapeugah, kapeugah." Amai meuhan biak. Geucok lé Nabi Isa geuba lom aneuk muda nyan. Ba, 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 trok bak binéh krueng, trok jeumeurang krueng blah rot deh, jaloe pih tan, rakét pih han, krueng cukôp luwah. Geukheun lé Nabi Isa, "Kiban cara tajak blah rot deh?" "Hom, Isa." Meunyoe meunan cit pét mata. Pét mata geumat bak jaroe lé Nabi Isa, meugeuba ateueh ié bèk bleuet-bleuet. Trok blah rot deh krueng, bleuet, blah itu. Watée jikalon u likot, ka tinggai krueng cukôp luwah. Cukôp luwah tinggai krueng likot. Peue kheun lé aneuk muda nyan? Luar biasa, Isa. Tuhan sangat luar biasa. Tanyoe bandua ateueh ié jeuet tajak. Geutanyong lé Nabi Isa, "Kapatéh kah Tuhan luar biasa?" "Kupatéh, Isa." "Biet kapatéh?" "Biet." "Nyoe kutanyong bak kah, ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom, hana kutuho." Teutap hana meungaku. Jak lom, trok bak binéh bukét, geucok tanoh lé Nabi Isa, geubulet-bulet tanoh. Ubé bola raya. Geukheun lé Nabi Isa bak tanoh nyan, "Tanoh, jeuet keu méuh." Blak jeuet keu méuh, méuh murni. Geucok aneuk batée lé Nabi Isa, geupéh ateueh méuh nyan, tuam beukah lhée. Timang beukah lhée. Geukheun lé Nabi Isa, "Méuh nyoe tabagi dua. Cok keu kah saboh bagi, keu lôn saboh bagi." Itanyong lé aneuk muda nyan, "Isa, jeuet lôn teumayang?" "Jeuet." "Saboh bagi teuk keu soe?" Geujaweueb lé Nabi Isa, "Nyang saboh bagi teuk nyan keu awak nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Isa, lôn pajoh." Kadang keu nyoe Isa, beucongkée keu pajoh. Eunteuk salah, rupanya eunteuk na harta, salah imeungaku. Geukheun lé Nabi Isa, "Meunyoe biet kah pajoh, jinoe cok nyoe keu kah, ata-ata lôn cok keu kah." Nyan akai Nabi Isa. Ata-ata lôn cok keu kah, tapi deungon syarat. Peue syarat Isa? Tanyoe éh noe hubungan. Kah bèk lé ka seutôt lôn. Jeuet Isa. Ya, leuloh. Jeuet putôh saudara karena harta. Geubeudôh Nabi Isa, geubeurangkat. Aneuk muda nyan méuh ka sajan ubé raya. Meulikot Nabi Isa trok peurampok dua droe. Peurampok nyan reuncana ineuk poh maté si agam nyan. Iteupeue lé sagam nyang jih keuneuk poh maté, ikheun bak peurampok, "Peurampok, lôn bék kapoh. Méuh nyoe pat tabagi lhée, tih lhée boh bagi." Rupanya peurampok nyan setuju. Nyan keulebihan peurampok awai jeuet musyawarah. Setuju. Ah, meunyoe setuju, meunoe. Uroe ka jula. Nyoe pruet ka deuk. Cok péng nyang pat jak bloe makanan lé sidroe. Bloe makanan dak pasal geutanyoe ka jak bloe mi goreng hinan bak keudè nyan, enteuk, baru tabagi lhée teuh. Ipatéh peurampok sidroe nyan. Icok péng jak bloe teuk, jak bloe makanan, jak bloe bu dak pasal geutanyoe. Meutinggai aneuk muda nyan ngon peurampok sidroe teuk. Ipeugah bak peurampok nyang na sidroe teuk nyan, "Hai, hareuta nyoe bék tabagi lhée. Itu nyan kiban cit tabagi dua teuk. Kah saboh bagi, lôn saboh bagi, ata saboh bagi nyoe teuk tabagi dua teuk, dum na péng." Cukôp le. Itanyong lé peurampok nyan, "Teuma ngon lôn nyang jak bloe makanan jih peuki, takeroyok dua-dua teupoh maté." Setuju rupanya peurampok nyan. Rupanya awak nyoe ka siap-siap dua untuk ipoh hai ngon ibunoe. Nyang jak bloe makanan jih sira jak tingat ih. Peue pasai bagi lhée hareuta nyan, nampak sidroe teuh. Meunyoe dum nan hareuta sidroe teuh cukôp jai. Meunyoe meunan awaknyan dua harôh kupoh maté, cara kupoh maté mudah that. Lheueh tabloe bu inoe, tabloe racôn, taplè lam bu bandua keumah. Ibloe ju bu dua boh bungkôh, ibloe ju racôn dua, icok ipuwoe. Trok keunan awak nyoe ka siap, icok kayèe, puam, jipoh, maté peurampok nyang jak bloe bu. Meutitiek di bu-bu nyan, icok bu ipajoh dua-dua likot nyan. Ban lhée waba keu Allah. Artinya, ban lhée maté. Hareuta tinggai. Geubeudôh Nabi Isa geuhôi sahabat geutanyoe nyang sikalon, peue ata mandum. Nyang keu donya, bak uroe nyoe jimeureupah-reupah keu donya, tapi donya nyan tinggai, awaknyan maté waba Allah, sapeue tan na diba. Nyoe biak hadirin yang berbahagia, ka Allah Taala geumeujanji, "Hai langèt, seungab, Muhammad teupeuék keunoe." Nyan keuh barô seungab. Neuhôi lé Allah dua droe malaikat, Jibril dan Mikail. "Jibril, saya ya Allah. Mikail, siap ya Allah. Beudôh gata bandua malam nyoe, jak tueng Muhammad. Tapi sigohlom tajak tueng Muhammad, tajak laju lam syeuruga, tajak cok kendaraan yang bernama Burak. Saboh binatang bernama Burak, tajak tueng Muhammad. Ahli nyan, tapeugét peungumuman syeuruga tayue hias beutari that-that. Beulagak that-that karena malam nyoe akan teupeuék Muhammad. Tacok dua boh keundi, dua boh guci, saboh tapasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah serta ilmu pengetahuan agama, nyang saboh teuk tacok imon Zam-Zam untuk peusuci Muhammad, peugleh dada Muhammad, cok pakaian syeuruga, cok minyeuk-minyeuk wangi boh bak Muhammad, cok Muhammad ba keunoe meuhadab lôn." Siap ya Allah. Beurangkat. Geubeudôh Jibril ngon Mikail bandua langsung bak Masjidil Peubuet Hamid. Haram. Sidil Hamid atau meunyoe gob. Bak Masjidil Haram. Phon-phon yôh gohlom neubeurangkat bak Masjidil Haram, malaikat Jibril dan Mikail geujak keudeh lé bak syeuruga lé jak cok Burak. Geukheun bak Mikail, "Mikail, gata tacok ju dua boh keundi." Geucok dua boh keundi, untuk saboh geupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah, sempat geudong bak pintoe syeuruga, geupeugah pengumuman meunoe, "Ya khazinul jannah, wahai penduduk syurga, dimintakan perhatian kepada anda agar menghias surga secantik-cantiknya, karena malam ini akan datang seorang tamu istimewa." Karena Burak cukup le lam syeuruga, geupeugah pengumuman cit. "Eh, Burak-Burak, na saboh Burak malam nyoe akan teupeugét keu kendaraan Muhammad, siap-siap, tapi hana meudah lom." Rupanya teuhias teuk syeuruga malam nyan teuboh minyeuk wangi tu. Mai tanyong lé ureueng, "Teungku, syeuruga peue hana lagak, Teungku?" "Lagak lah, meukeupeu geuhias, Teungku?" "Oh, meunoe jih, karena jamé istimewa teutap tahias. Si contoh podium nyoe malam nyoe peue hana lagak, si teupeugét buton malam nyoe, tapi karena trok jamé teutap teuhias cit." Contoh nyang laén lôn peugah, rumoh geutanyoe. Tapeugét rumoh habéh péng kira-kira 1 M, 1 miliar rumoh teuh. Tapi uroe tateurimong linto aneuk teuh, kan tahias cit. Ikeue rumoh tapeugah bak pembantu nyang bloe racôn, racôn naleueng-naleueng. Naleueng ka panyang, bèk sampai meucaroh linto-linto rubah bak pintoe rot. Man meunyoe rumoh ureueng kaya, geuracon naleueng, tanyoe rumoh ureueng gasien, ya cangkôi cap ayam lah. Kon takreh naleueng-naleueng. Artinya lam rumoh, meunyoe rumoh ureueng kaya, teuntèe watèe keuneuk woe linto, kan tabloe cèt. Bloe cèt, tacèt rumoh, cèt-cèt awai kadang kureueng cerah warna, taboh warna krim nyang agak cerah. Lheueh nyan, lampu nyang kureueng gèt hu tatuka, taboh lampu nyang jeuet peuleuen, rayeuk saboh, ubeut saboh. Kipah angén nyang model han ék yasek lé, tayasek uneun wie, dang 2 jeuem dang tapreh. Nyoe reuôh lam punyueng teubiet, baru trok jih keunan. Tukalah kipah angén nyan. Ya, kipah angén awai merek jih Maspion, hana paih Maspion, tuka ngon Mas Joni. Teuma nyang neu, ureueng kaya, watèe jinoe woe linto aneuk, geucèt bintéh rumoh. Teuma tanyoe gasien peue ata tacèt teuma. Bintéh-bintéh bleuet, triang bintéh, entèe tacèt rot dalam, teubiet cèt u luwa. Rugoe lah. Teuntèe tanyoe ureueng gasien, tabloe koran 5 kilo. Teupông ganji meusti teungoh kilo. Talabôh teupông ganji, tapeukab koran. Ha, ka peunoh bang kama koran mandum. Maka teumalam linto ngon dara barô seumalam beungoh hana teungeut lalè baca koran. Ada nyang puji beugöt mah. Bukan lé sapeue nyang jipeugah. Contoh nyang lôn keumeung peugah, teuhias syeuruga. Ini, uroe trok linto aneuk tanyoe kan, ureueng peungui peulamin, ka ipeungui peulamin. Tapi lam kama ka ipeungui cit lom. Iboh ija, padahai bintéh ka beuton, keupeue iboh ija? Iboh ija lom, langét-langét iboh lom, supré igantoe laén, ata awak peulamin, ya. Ha, singoh beungoh, linto dara barô gohlom bak jaga, ka, waduh, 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 keuneuk cok supré, peungui ho laén lom. Ha. Syeuruga ka teuhias. Neukheun lé Jibril, "Eh, burak, di antara burak-burak nyoe na saboh burak keumiet ateueh Muhammad, siap-siap." Ternyata ubena burak-burak ka grup-grup mandum, grum-grum-grum, ka grup-grup burak seunang. Rupanya na nyang meukingking ulèe bahu lam burak nyan. Ka meutulak-tulak nyan. "Ah, nyan ateueh hai Muhammad ngon kah, nyoe pat ureueng bak Muhammad." Trok burak laén, "Alah, sosok kah. Meuminyeuk-minyeuk amla kaboh, nyan ateueh Muhammad ngon kah." Trok teuk, ai lôn adak minyeuk-minyeuk amla, pokok jih boh jok, boh beulangan, teutrok taboh na. Seuôt burak saboh teuk, "Ah, boh jok, boh beulangan. Kutakot cit boh jok, boh trueng, teutrok pakai plueng." Ka meudawa burak ngon burak. Rupanya na saboh burak lam kawan nyan iduek bak sagoe syeuruga, teungoh dimoe, teungoh diklik, un, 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 un. Neukalon lé Jibril, ubena burak laén mandum dalam keuadaan beuseunang, bahkan burak nyoe saboh dalam keuadaan beuseudeh. Neubeudôh Nabi Muhammad di Jibril nyan cukéh burak nyan. "Eh, eh," ipaleng burak, "Ada apa? Kok nanya-nanya? Abang ini dari mana?" "Saya ini Jibril." "Oh, ada apa, Bang Bril?" "Begini, Dera." Kepala aku. Hai. Keupeue ka klik? Kenapa kamu bersedih? Patai jaweueb lé burak, "Jibril, bagaimana saya tidak bersedih? Pengumumanmu telah menghancurkan hatiku berkeping-keping bagaikan kaca. Air mataku jatuh berderai laksana hujan. Makan tak enak, tidur tak nyenyak, Jibril. Karena Muhammad itu yang kau katakan sudah lama kuimpikan. Siang dan malam kuimpikan. Nama Muhammad itu sudah lama terukir di lubuk hatiku yang paling dalam. Bukan hanya di lubuk hati, tapi di dahiku saja sudah ada nama Muhammad. Coba lihat, Jibril." Rupanya bak dawan burak nyan ka na nan Muhammad. "Coba lihat, Jibril, namanya sudah lama kubawa, tapi aku tak kenal orangnya. Jibril, kalau malam ini aku tidak bisa membawa Muhammad, lebih baik aku mati, Jibril. Cabut nyawaku, Jibril." Geutanyong Jibril, "Ai tugaih tarék nyawa, kon tugaih lôn." Ada kan tugaih beutôi. Sebab kan kamu man. Oh, oh, nyoe ka meuramah tu. Oh, preh lah. Hana preh Jibril, ka preh ilée. Ya Allah. Nyoe nyang lé burak nyoe kiban cara nyoe. Nyoe kon jih bak Muhammad, babah lôn teuh nyoe. Bak tugaih, kon tugaih lôn beutôi. Neujaweueb lé Allah Taala ka peugah laju, jih laju keudeh. Hei burak, ternyata engkaulah yang akan membawa Muhammad. Ban jideungoe di burak nyan meucukôp seunang teuh. "Eh, nyang serius, Bril. Eh, nyang serius, Bril." Geujaweueb lé Jibril, "Gob ka dua riôh, hari kah mantong riôh." Ka keuh barulah ibeudôh burak nyan tamong dalam diseubut ngon ôk, dipeureumpôn nibak bibi, diboh keu summa. Teuma diboh deungon budak lewat lagak meucilak mata bajèe barô geunteng keuieng ôk meupunjot bak ulèe ubé boh leupieng. Bak badan ka iboh laju ata lawét nyoe patai kheun MOD. MOD, arak geutik uneun Rexona, arak geutik wie Rexini. Nyang pakai minyak wangi. Axe. Kesan pertama begitu menggoda, seterusnya terserah tetangga. Ka siap mandum, ka leungkap. Jibril, aku sudah siap. Mikail, ka lheueh kacok imon Zamzam, ka lheueh kacok dua boh kendi, ka lheueh kapasok iman Islam tauhid makrifat, ka. Ameunyo meunan kacok imon Zamzam lom. Burak siap berangkat. Berangkatlah. Jibril rot uneun, Mikail rot wie, burak itinggai. Udah berangkat. Langsung bak Masjidil Haram. Neubeudôh Mikail nyak teumok imon Zamzam. Pakaian-pakaian syurga ka geuba ngon minyeuk-minyeuk wangi depu leungkap. Neubeudôh Jibril neupeudong burak ikeue masjid. Neutamong Jibril lam masjid, nyak peugah Muhammad. Ka neucukéh Muhammad, "Assalamu alaika ya Muhammad." Preuet teukeujot Nabi Muhammad. "Waalaikumsalam Jibril." "Oh Jibril, ada apa Jibril?" "Muhammad, perintah Khaliqul Alam, Rabbul Jalil, Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam nyoe geuyue jak tueng gata Muhammad menghadap Allah." "Malam nyoe aju Jibril?" "Nyo Muhammad." "Siap Jibril." "Tapi Muhammad." "Ada apa Jibril?" "Sigohlom gata meurumpok ngon Allah, Allah juga memerintahkan kami untuk membersihkan dadamu." "Silakan Jibril." Lakèe meu'ah Muhammad, jeuet. Geucok Nabi Muhammad geupeuteubiet u luwa. Na aneuk batèe sineuk di luwa masjid. Geupeuék Nabi, sab, geupeuék di aneuk batèe, ram, geuplah dada. Jadi, manusia pertama dioperasi adalah Muhammad. Dokter spesialis Jibril. Geuplah dada, geusut até u luwa. Itanyong lé ureueng, han maté dah tu. Meunyoe nyan peurtanyaan, ukeue bèk lé inoe na tu. Lam glé Po teu Allah bah hana trok siaran parabola na tu. Nyoe jameun nyan peurtanyaan. Di malam taeu bak TV macam ka jinoe, ahli medis macam peulaku. Operasi mata ureueng, mata isuet bandua, isuet bandua lheueh cuci, culok bak thot. Lidah hana paih, lidah icalek u luwa, culok bak thot. Jantong hana paih, jantong icangkok. Na ureueng nyang ka udép ngon jantong karét. Ginjal hana beutôi, ituka ginjal ngon ginjal gob. Alheueh nyan rahim ureueng bisa ipinah-pinah. Ureueng-ureueng alheueh nyan keulahiran bisa diatur lawét nyoe, peureulèe 5 thôn sigoe meuaneuk, jeuet. Hana kumeuaneuk kali nyoe, itôb rahim dan sebagainya. Inong ka nyan nyang meupikeran lôn. Ukeue tatakot rahim ureueng inong ikot peuduek bak ureueng agam. Ureueng agam ukeue ka mumè. Man cara segi mumè hana saban. Ureueng inong mumè rot keue, ureueng agam mumè rot rueh. Droe jeuet tidak ureueng agam ka lagèe ureueng pakai ranseur jak u keudè. Bajèe ka ibeudôh-beudôh. Tanyong, "Peue nyan, mumè?" "Aduh, buleuen ka, rab waktu." Inoe macam-macam ka hai. Inoe baru nyan ka neupeugah. Meunyoe dari ahli medis macam ka. Meucontoh mantong, bak kayèe hana lagèe nyoe. Tapula sibak bak kawét lhèe macam iteubiet bungong. Bungong putéh saboh, bungong mirah saboh, bungong warna mirah jambu saboh. Lhèe macam. Sibak bak kayèe. Bak rambot inoe na bak rambot, tapula iteubiet boh rambot kusikureueng B saboh, saboh cabeueng. Blah ranoe boh rambot nona. Nyoe di Jawa na penemuan lom sibak bak kayèe nyang bisa menghasilkan tiga macam, sejenis tapi. Meusti bak lansat, tapula bak lansat, saboh cabeueng boh lansat, saboh boh rambé, saboh boh duku nyang sejenis. Timeung tapula bak amplam, sibak bak amplam, blah ranoe boh amplam, boh amplam iem nyang kheun nyoe, blah radeh boh amplam golek, blah ranoe harum manis. Di lhèe macam iteubiet sibak bak kayèe. Berarti ukeue nyoe meunyoe tapula bak kayèe 100 bak, berarti 300 bak bak kayèe iteubiet. Sibak bak kayèe lhèe macam. Mungkin nyoe ukeue akan canggih laju, entah tapula padé, syab tapula padé. Siblah teubiet padé, siblah eungkôt, siblah kicap, tinggai bak boh kayèe. Mungkin. Bukai lé, kayaknya kena peugah. Nyang lôn keumeung peugah nyoe, geuplah dada Nabi Muhammad, neucok imon Zamzam, neupeusuci dada Nabi, neupeusuci até Nabi. Peue ata nyang geupinah lam até Nabi? Na ureuëng peugah sifeuet dengki, khianat, iri hati. Kan sifeuet nyan nyang geupinah. Meusé tapeugah geupinah sifeuet dengki, muphom bak geutanyoe, Nabi awai na sifeuet dengki. Meunyoe geupinah sifeuet iri hati bak Nabi, muphom laju, Nabi awai na sifeuet iri hati. Tapi kon nyang geupinah, buat cit nyang geupinah, teumpat. Di teumpat iri hati geupinah, teumpat dengki, teumpat khianat. Nyoe keu teumpat geupinah. Watée geupinah teumpat, eunteuk tamong sifeuet nyan hana teupat. Ban geupinah teumpat iri hati lam até Nabi. Jadi watée ineuk tamong sifeuet iri hati lam até Nabi, bayeue hana teumpat, ya treb. Biasa meunyoe kana iri hati, na khianat. Ikeu lé khianat bak iri hati, lôn dalam tu. Teuh iri hati, mulông hana teumpat, ada. Keu khianat, "Oi, lôn ratu, teubiet padum, hana teumpat." Tumpék that. Meukarat teuh, tamong dalam, biet picét teuh, teubiet, teubiet. Teubiet, tuah, teubiet. Nyan, itanyoe, watée itamong sifeuet iri hati, blak itamong iri hati. Ikheun lé khianat ilikot, "Oi, na teumpat." Ipeugah lé iri hati, "Ka pakat lom beuh dengki-dengki keu khianat, ramé that teumpat, dan luwah that, tamong ju, tamong." Ban ka itamong sifeuet iri hati, lé teungku han seunang udeb teuh. Ureuëng na sifeuet iri hati, gobnyan na sifeuet iri hati, geukalon teutangga, ureuëng toe rumoh bloe Honda barô, i gobnyan ka deungoe. Rata peugah bak gob, "Peue hai bloe macam korupsi." I gob tanoh blang ipeubloe. Tanoh lampôh ipeubloe, bloe Honda, dia ka peugah bak gob korupsi nyan. Ah, ibloe Honda korupsi. Na dua uroe lheueh geubloe Honda barô, geubloe kulkas, geubloe TV 29 inci. I gobnyan langsong lam rumoh sakét teuma. Keubeutulan di ureuëng nyang bloe nyan ka hana jak sapeue-sapeue, sabab teutangga. Na 3 minggu meutrok geutrok rumoh sakét, geutanyong, "Ah, peue sakét na?" Geujaweueb, "Jantong." Sabab iri hati cit jantongan cit. Beutôi lé ureuëng po rumoh nyan keu mana hana lôn teupeue. Ilôn pih ka leupah u Jawa baroesa lôn jak bloe Kijang Innova, saboh nyang mita moto, peugah lôn nyang murah Jawa. Ban geudeungoe gob bloe Innova pak maté. I gob bloe moto keu nyan maté. Adak meuipok lé moto maté, wajar. Nyoe gob bloe moto keu nyan maté. Nyoe sifeuet dengki. Jadi ureuëng dengki maté dipatok bak Aceh, bak teudong maté. Jrat. Nyoe keuh Nabi watée keuneuk meurumpok ngon Allah, awai geupinah teumpat-teumpat nyan. Maka hana sifeuet nyan. Bak uroe nyoe tanyoe hék taseumayang, tapi dengki lam até hana gadôh. Iri até lam até hana gadôh. Kaya gob hana takalon, mulia gob hana takalon, peureulée peuneuk peuphép gob dan sebagainya. Nyoe keuh sifeuet nyoe nyang cukup payah gadôh bak manusia. Ka? Sehingga neucok neupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah, blak geutôb lagée that dada. Geupeusoklah pakaian syurga, karena geubri pakaian syurga, geuboh bée-bée wan keuneuk meurumpok ngon Allah. Jadi, keuneuk meurumpok ngon Allah, beutari. Nabi Muhammad geupeusok pakaian syurga. Itanyoe kon, entah keuneuk meurumpok ngon camat, pakai bajée jah. Meurumpok ngon gubernur, bajée jah. Adak hana bajée jah droe, sewa bajée jah gob. Nak gob meurumpok gubernur. Entah tajak bak Jumat, na ureuëng nyang inoe hat geujak bak Jumat, mantong su bajée Golkar. Bak beringin, ukeue ka wateuh. Baho sapat ngon takue jeuet. Sagoe blah radeng bajée PDI. Hi keubeue ka hi buaya di dalam. Ka singét, ka putih ada kuah keubeue. Mantong sok bajée nyan. Uroe Jumat, ang habéh gura geuduek bak sagoe. Alèh nyan tupi ka kuneng lagèe boh-boh beutui. Ék ukèe itam. Misè ka itreun siblah. Ibabah meurijah-rijah. Ija krueng tetron ka ijik bak lipadon. Ya, kok. Kaya kai kamat, dia meutan deungon. Ikheun lé ureueng sidroe teuk ka peugah hai kai kamat. Han tajeuet, pakon? Kadang aulia. Lampah taplè minyeuk bensin, tateut aulia dua boh model nyan lam meuseujid, tutong. Meurumpok ngon Allah habéh gura. Padahai meunyoe tameurumpok ngon Allah beugara, taeu kiban. Igob jamaah gob, awak Afghanistan watèe muprang ngon Amerika na lé. Lam muprang, lam angén badai, lam abée, surban dipakai, bajée panyang trok u gaki. Imuprang han rhot surban. Imuprang han teuhah bajée. Itanyoe iteken teusuet roh ureueng binan. Iteken prang, meunan iteken ka suet bajée dum ureueng. Ureueng inong ka sôk pakaian keutat, igam neukalon lam prang. Nyang keujeuet, awak Afghanistan dum na geubantu lé Allah. Watèe ijak Amerika, jikirém moto tank, jipot anoe, jibeudoh debu, badai debu. Gadôh moto tank lam anoe. Nyan kalau geubantu awaknyan lé Allah. Itanyoe kon, mikirém moto tank. Enteuk jipot angén, lam tanoh jibri moto tank, tueng nibak ureueng. Ya, awaknyoe kan gadôh lam tanoh. Nyan geubantu lé Allah. Itanyoe kon, hana geubantu nyan ban, hana tau pernah tabantu Allah. Hadirin yang berbahagia, bukan. Nyan kalau, andai kata geutanyoe si lam uroe Jumat di masjid. Teuka ureueng geusôk pakaian, teungku-teungku haji, bajèe haji mandum, topi haji mandum. Adak kan geutanyoe pih teungku haji meusti keunong bajèe putéh, bak saboh masjid. Tabloe bajèe putéh sabab sunat uroe Jumat sôk bajèe putéh, pakaian putéh. Jakrong putéh, bajèe putéh, tabloe ju bajèe putéh panyang utoe gaki. Sôk bajèe putéh mandum, teuka sujud, Allahu Akbar. Teubayang ureueng sang-sang cit pat lam padang Arafah. Sang-sang hideh di tanoh suci tu mandum putéh mandum. Bèe wangi mandum. Allahu Akbar, subhanallah. Cukup seunang hati. Alèh nyan teuh tameurumpok ngon Allah beutari, trok bak silop bila peureulèe tajak meuseujid silop meuhai mandum. Teukeudi bak ringin jeuet atô silop di watèe karfil aneuk reunyeun, aneuk reunyeun peurtama. Aneuk reunyeun keudua Apache mandum. Yang yub Dodoni mandum. Meususun lhèe boh aneuk reunyeun ban lhèe macam silop. Ureueng seumayang teunang seumayang. Meusti ureueng nyang na silop Apache tinggai geuh, "Icu watèe lom." Tinggai geuh meunyoe icu watèe lom ni, kucok apa, kucok karfil, meuhai karfil. Jadi hana susah ureueng, teutap aman seumayang. Tapi ureueng nyoe kon, asai tasôk silop meuhai, hana mangat até keu seumayang. Akan tinggai teuh. Icok watèe lom. Otomatis meunyoe ka icok silop kulét, nyang itinggai silop Swallow. Taeu teuk silop Swallow tinggai meuseujid mubaréh silop Swallow. Onte tapeuriksa silop Swallow nyan uneun mandum-mandum, wi lé soe-soe. Subhanallah, umat Islam. Tajak u meuseujid, meunyoe andai kata meuseujid nyan luwah lapangan jih meuatô ikeue Kijang Innova mandum, BL-BL mirah. Ilikot Kijang Innova Avanza mandum. Ilikot Avanza Escudo mandum. Ilikot Escudo barô moto-moto sedan. Meuatô blah radeh Kijang kapsul mandum. Teunang taseumayang. Tapi uroe nyoe kon ureueng kaya payah geujak lam gampông jak seumayang. Ban geutamong ureueng kaya ngon moto mewah sab geupeudong moto, i gobnyan ban geucok mantong moto nyan. Mantong plastik kurusi, mantong plastik dalam. Ka trok ureueng gasien jak peudong itangen sampéng moto. Ureueng kaya meuduek-duek até geuék reubah itangen ateueh moto droe. Meunyoe reubah keunong utang meucureh moto droe ku 5 juta ongkoh deumpul mantong ongkoh cék. Meusti teukeudi geubeudôh ureueng kaya nyan geucok itangen, geupinah, geubeuet, geupeuduek laén. Peue keu lé ureueng gasien? Eh, sambang that! Sigoe mata deungon lam pinah. Nyan, kata ureueng gasien, bumi lanya gob, biar teunang até. Nyang mangat tabeurei itangen, pam, tapéh beumaté geuh inan ngon cahi. Hadirin yang berbahagia, Nabi geupeusôk pakaian syurga, geuboh bèe-bèe untuk meurumpok ngon Allah. Adak muroh tajak meuseujid tapakèk minyeuk wangi mandum teunang ureueng. Pulang bak musala, sab musala bèe minyeuk wangi, teuh tasujud, Allahu Akbar, bèe minyeuk wangi, dak jeuet bèe tabeuet-beuet ulèe. Itanyoe kon teuh tasujud bak musala tanyoe meunyoe peue bèe geunteut. Dang tapeurasa-peurasa. Nyan nyang payah talakèe idin keudeh, phon-phon sab keu nyoe taseumayang tarawih nyang keudua, rakaat keudua keudeh ka u likot. Alèh nyan teuh taeu sigoe teuk ureueng-ureueng hana lé. Pakon? Macam bèe ureueng. Blah radeh na di bak sagoe jih bèe malaikat suboh. Blah radeh cit bèe geutiek keu rakyat tu. Bukan. Nabi Muhammad ka siap mandum, geutôb geusôk pakaian syurga. Muhammad ka siap. Geutanyong lé Nabi Muhammad bak Jibril, "Jibril, ngon peue tajak Jibril?" "Muhammad, Allah telah menyiapkan satu kendaraan yang luar biasa, Muhammad." "Pat Jibril?" "Pat ikeue masjid, Muhammad." Kemudian Nabi neukalon, watèe neupandang ateueh burak nyan cukup tari burak, sayeuep dari meuh, intan permata, zamrud, mutiara, cukup gèt geupeugah lé Allah. Mana kendaraan nyang lagèe nyan Nabi brek brok, brek brok, brek brok, laju jiteubiet keudroe jeumatat. Geubalek Jibril geutanyong, "Muhammad, tidak senang anda berjumpa dengan Allah?" "Senang, Jibril." "Tapi kenapa anda menangis? Pakon taklik, Muhammad?" Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Kiban hana lôn kriet, Jibril. Malam nyoe lôn akan lôn jak perjalanan yang cukup jauh. Allah Taala ka geusiapkan kenderaan yang cukup hebat. Bagi umat lôn singoh jak lam padang mahsyar, mereka tidak kenal garis finish, jak sabe-sabe, muploh thon lam padang mahsyar, muploh ribèe thon lam padang mahsyar, awaknyan ék na geubi kenderaan. Bila umat lôn hana geubi kenderaan Jibril, leubeh gèt malam nyoe Jibril bèk taék kenderaan nyan tajak ngon tapak mantong Jibril. Geujaweueb Jibril, "Nyan nyang gohlom na program, Muhammad." Adak hana tapeugah Jibril. Nyoe ka meukarat lom. Ngon burak ka lheueh meukarat sigoe, ngon Muhammad meukarat lom sa. Ya Allah! Ada apa lagi, Jibril? Muhammad bertanya bagi umatnya, keu umat dipaki singoh. Ék na neubi kenderaan nyoe dah nak roh jaweueb nyoe. Jibril ka jaweueb laju, umat jih asai patéh lagèe kayu, alèh nyan itinggai lagèe kacang, kon ka biji. Anda jaweueb lé Jibril lagèe nyan, barulah seunang até Nabi Muhammad. Baru neubeudôh Nabi Muhammad, neupeutoe keunan bak burak, neusilak ija, "Bismillahirrahmanirrahim." Neubeuet aki uneuen. Watèe neuneuk lingkeue keunan ateueh burak, keucundrong meugrôp burak. 4 mètè cèn burak. Keumudian Jibril jak tanyong bak burak, "Hei burak, kenapa kamu cèn?" Ijaweueb lé burak, "Bagaimana saya tidak cèn? Nyang keuneuk ék di lôn nyan tho." Alah, hai burak lempang. Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.